Isi pen pen bang 44 DNLA okchum pran asong atum risim kangtang do-an sorkar arideng kachehodai. Diphu along Sixth Schedule aphuthak krungchingsai amei kapadopon. Bornali Kramsapi, Global Mister and Miss Bollywood India 2021 Beauty Pageant kachepate along subtitles anong-e kelongdun. Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat don aphan setame. Pini bangso Prime Time birta along pen neli Sami Julie Beypi lapen kechengsi birta nanglitum aphan kevanpi lake Dima Hasao District aphuthak. Tangte angton pen chethan amik sinang. Kedamtang Phaikuni niphai 13 arni Dima Hasao District ahempi Haflong pen kilometer 106 akahelo Khepre along Dimasa National Liberation Army mate thihek pen DNLA okchum pran asong asi insi Musrang Dimasa pen pen bang 46 atum risim kangtang do-an sorkar athengno chehodai pontanglo. Kedamtang 2015 aningkan Jangmi niphai 15 arni kapangdakpon bangso DNLA okchum pran asong atum methang alongri mate methang apharmansi chesongponlo. Bonta risim kangtang hele kaman pen kachesong abangke chunpon un-e pu mathaponsi kedamtang Phaikuni niphai 13 arni abangke sorkar pen kachetengkheng asai do-an ingtonponsi hele kaman mate risim kangtang do-an sorkar athengno chehodai ponlo. Bangso asai kedeng ahut Assam ADGP SB Hiren Nath, IGP Law and Order Deepak Kedia, NC Hills Autonomous Council CEM Debolal Gorlosa, DC Paul Barua, SP Jayant Singh, 11 Assam Rifles Commandant Colonel Ashok Bhandari lapen penang an kethe kiding atum chetongdun. Bangso hele kaman kachehodai amei kapadopon ahut DNLA asongja sarpo lasonsi meiphu Itika Diphusa cheparjan Kharmindao Dimasa, Deputy Chairman Judichan Haflongbar cheparjan America Dimasa, kongchunbang Prithamjit Jidongsa cheparjan Galao Dimasa atum pensi bangso risim kangtang kachehodai along japonpon. DNLA klembang atum aphan ADGP Hiren Nath kaningjepon ke alanglitum lapuson alamrai ke-enpon ajok longri arlo monsam nangthirpo lapen kachingthur vangpo pusi ningjepon. मैं पहले भी डिमा हासाओ में superintendent of police रह चुका हूँ और उस समय भी मैं अपने भाइयों को समझाता था, अपने परिवार की तरफ देखो, आपका परिवार आपसे क्या चाहता है, आपकी कुछ जिम्मेवारी आपके परिवार के प्रति है, आपके समाज के प्रति है, आपके देश के प्रति है। यदि इन तीन चीजों का आप निर्वाह करते हैं तो आपको हिंसा का रास्ता कभी भी प्रेरित नहीं करेगा और आप उस रास्ते पर कभी जाएंगे नहीं। आज जो हमारे जितने भी भाई बंधु यहाँ पे आए हैं, उन्होंने एक नया रास्ता चुना है और मुझे लगता है कि ये आगे जाकर एक उदाहरण के रूप में अपने आप को साबित करेंगे और डिमा हासाओ का ही नहीं, देश का नाम रोशन करेंगे। जय हिंद। Bangso ahut AK series ahele bongthom, M16 ebong lapen bolt action ahele bongthom sorkar athengno chehodai ponlo. Bangso ahut DNLA C-in-C kaningjepon abangke non amat nelitum along bang 300 DNLA klembang atum do. Latum do-an setame Karbi Anglong, Umrongso, Maibang lapen Dima Hasao along ceasefire atum kachepachong aboha kimrangdet lote vang-etpo. Lapen nelitum aphan abangke Dimasa Hirimba Raji mate Dimasa Autonomous State nangpivek nangji pusi ningjepon. সেইটোৱে ক'ম যে আমাৰ দাবীটো আপুনি বোলে সদায় গম পাই আছে আৰু আমাৰ দাবী মেইন হৈছে, আমি সেইটোৱে ক'ম, আগতেও কৈছে, এতিয়াও ক'ম আমি। আগতে আমাৰ ৰজা আছিলে, হিৰিম্বা ৰজা আছিলে। সেই হিৰিম্বা ৰজা দিনত আমাৰ হিৰিম্বা ৰাজ্য আছিলে। সেই হিৰিম্বা ৰাজ্য ষ্টেট আমাৰ লগৰ হয়, তথাপি আমাৰ লগতে এতিয়া নাই। গতিকে আমি ভাৰত চৰকাৰ বা আছাম চৰকাৰৰ লগতে পুনৰবাৰ আমি পাব বুলি আমি এতিয়া দাবী কৰিছোঁ। আৰু আগতেও আমাৰ DST যিয়ে তেখেতেও এই ছেপাৰেট ষ্টেট দাবীটো তেখেতে কৰিছে। তথাপি ভাৰত চৰকাৰ, আছাম চৰকাৰ তেখেতে ব্যৱস্থা কৰি দিয়া নাই। গতিকে আজি আমি আমাৰ all apex body, NGO, আমাৰ ৰাজ্যৰ মানুহ সবেই মিলি পেলাই আকৌ আমি আমাৰ ডিমাচা মানুহ শান্তিকে জীয়াই থাকিব লাগে বুলি আমি চিন্তা কৰি আকৌ আমি পুনৰবাৰ এইটো দাবী কৰিবৰ কাৰণে আমি সংগ্ৰাম বনাইছোঁ। সংগ্ৰাম বনোৱাৰ পিছতে ভাৰত চৰকাৰ, আছাম চৰকাৰ সেই দাবীটো ফুলফিল কৰিব বুলি আমাৰ কাৰণে কৈছে, এতিয়া আমি আহিছোঁ। Haflong pen Suraj Barman, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council pen kapatirpi pon bangso Sixth Schedule krungchingsai amei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang kachari pon amei along Sixth Schedule aron atang ketokvek abangphu Supreme Court of India Senior Advocate Vijay Hansari ta chetongdun. Pini Phaikuni niphai 14 arni Karbi Anglong District ahempi Diphu arongsopi Arboretum cum Craft Center along Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kapadopon Sixth Schedule aphuthak krungchingsai amei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pensi mei chari ponlo. Labangso amei along abarim Chief Justice of India Ranjan Gogoi, Guwahati High Court pen Justice Soumitra Saikia, Advocate General Assam Devajit Saikia, Sixth Schedule aron atang akitap ketokvek abangphu Supreme Court of India Senior Advocate Vijay Hansaria lapen Assam Sorkar Education Bidisar Doctor Nani Gopal Mahanta atum pen chenglok Tripura Tribal Area Autonomous District Council EM, MDC, KAAC EMs, MACs, MLAs anparta KSA, KSYC, KFA atum pen chenglok prekjam inglong aso akhei atum ta chetongdun rinti. Mei along Sixth Schedule akitap ketokvek abangphu Vijay Hansaria kaningje pon ateng ke Bharat adetpi along Sixth Schedule district throksi do, lake Assam along kethom, Mizoram along kethom lapen Tripura along isi. Laso angbong pen keban nei lapen ajakong kethe nei lake Karbi Anglong Sixth Schedule district henlo. Karbi Anglong Sixth Schedule district ke ajakong thetan apotsi Assam state along kedo-an a-district angbong pen kachingthur nei a-district lo pusi lamjai pon. Autonomy কাৰ পৰা দিছে? ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা। আৰু যিটো কনষ্টিটিউশ্যন প্ৰভিজন আছে, তাৰ মতে ডাইৰেক্টলি তাত কৈছে যে গভৰ্ণৰক দিব লাগে। এতিয়া ৰুলছ বনাইছে যে ডিষ্ট্ৰিক্ট মেজিষ্ট্ৰেটৰ থ্ৰু দি গভৰ্ণৰক দিব লাগে। মোৰ মতে ডিষ্ট্ৰিক্ট মেজিষ্ট্ৰেটৰ থ্ৰু দি দিব নালাগে, গভৰ্ণৰক দিব লাগে। গভৰ্ণৰে কেবিনেট মিনিষ্টাৰক কনচাল্ট কৰিব, তাৰপিছত তেওঁ নিজৰ মতে যিটো ভাল ভাবে সেইটো কৰিব। যে আৰু যদি গভৰ্ণৰে সেইটো নকৰে, আপুনি এটা কথা কৈছিল যে প্ৰেচিডেণ্টলৈ পঠাব পাৰি। ন, সেইটো এটা বেলেগ কথা। ধৰক, কনষ্টিটিউচনেল স্কিম আছে, কিছুমান subject state subject থাকে, হয়। সেইবোৰ থাকিলে গভৰ্ণৰে নিজে কৰিব। হয়। কিছুমান যে আছে concurrent subject, for example forest, social custom, এইবোৰ কনকাৰেণ্ট ছাবজেক্ট, সেইটো হ'লে প্ৰেচিডেণ্টক পঠাব লাগে। সেইটো হ'ল কনষ্টিটিউচনৰ প্ৰভিজন। হয়। এতিয়া যদি সেইটো কৰা নাই, সেইটো মই কাউন্সিলক কৈছোঁ যে আপোনালোকে চিন্তা বচাৰি কৰি পেলাই কিটো ল' কোনটো ছাবজেক্টত আছে সেই হিচাপে কৰিব লাগে। ছাবজেক্টটোক আপুনি গভৰ্ণৰক লিখিব লাগে যে আপুনি কনচেণ্ট দিয়ক। যদি প্ৰেচিডেণ্টৰ কনচেণ্ট লাগে, তেতিয়াহ'লে ক'ব লাগে যে প্ৰেচিডেণ্টক আপুনি লিখি দিয়ক, আৰু প্ৰেচিডেণ্টে যিটো কৰিছোঁ, প্ৰেচিডেণ্ট মানে চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে যিটো কৰিব সেইটো হ'ব। Laso aphi second session kapadopon ahut Government of Assam Education Advisor Doctor Nani Gopal Mahanta kaningje pon ateng ke song throk risim ke-or asong atum sorkar pen lamdon kachetok along Karbi arat atum aphan thangnat kanahok ave. Kanahokji kali ajakongsi kethe thulo. Athe labangso alamdon pen ajok Karbi Anglong non ko-an ma kachingthur kevangjilang arni lapu-an sose si chingthurdun thupo pusi lamjai pon. Birta kedokbom apor ahut an Krungchingsai Amei kijutjedet lang ajok klardak alamthe solangdo Karbi Anglong arat atum aphan kapachini pon thekthedet aphuthak Karbi Anglong Live ahin pen diya chohang pon-iklo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Kedamtang Phaikuni niphai phli arni Delhi rongsopi along kapadopon Global Mister and Miss Bollywood India Beauty Pageant kachepate padoponlo. Bangso ahut Bornali Kramsapi State Subtitles anong-i chepalongdun. Maharashtra rongsopi Mumbai along kapadopon Global Mister and Miss Bollywood India Beauty Pageant kachepate along penang an state along penta kachepate padoponlo. Bangso ahut kedamtang Phre achiklo ahut Mumbai, Bangalore, Calcutta pen danglok kaprek kaprek a-state along penta semi finalist angdeng kachepate setame offline pen padoponlo. Bangso ahut angdung kiti kachepate ponji aphan kedamtang Phaikuni niphai phli arni Delhi Satwik along padoponlo. Kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak Den Arong ahithi adung Adai Hanserong amekar Biren Singh Kramsa ahem si dolo. Alangli Biren Singh Kramsa lapen alangli achor Sunita Beypi, alanglitum aserjang aki bisi Bornali Kramsapi chu kedamtang chiklo jon se nerkep aphrang alanglitum online labangso Global Mister and Miss labangso Bollywood beauty pageant along alanglitum online alanglitum kachepate ajaimek dengdunlo. Laso aphi alanglitum offline pen setame alanglitum Calcutta pen chenglok, Bangalore pen chenglok, alanglitum mega audition aphan chepatedunlo. Lapen non hetjong alanglitum labangso semi-finalist along kelidunrok Bornali Kramsapi alangli lapen alangli sarpi Sunita Beypi alanglitum banghini chelangsi alanglitum Delhi rongsopi an alanglitum rot hem pen ingjarsi alanglitum Karbi akhei aphan man pen kevan pithu. Bangso ahut Karbi Anglong District Den Arong ahavar along pen Bornali Kramsapi Global Miss Assam Bollywood Subtitles anong-e chepalongdun pen Karbi Anglong arat apharman isi thedung aman pen vanpilo. Bornali Kramsapi inut Karbi so-arlo angbong pen kechengsi Global Mister and Miss Bollywood India Beauty Pageant kachepatepon along Miss Assam Bollywood India Beauty Pageant Subtitles anong-e chepalongdun pen Karbi Anglong fashion apirthe apharman isi thedung aman apeng vanpilo. Mister and Miss Bollywood 2021 and 22, haladak neli as a state winner Assam aphansi pahaidun-iklo. Ili Karbi Anglong ke ave-iklang pulo state, laso apotsi neli abangke lapu Assam ahin pensi represent dunlo. Lapen non nelitum aphan opportunity kelong lake nelitum 6 months contract Karbi Anglong ahin pensi neli dun-iklo, 6 month contract longlo, lapen nelitum aphan alanglitum movie along ta nangpilo, anke nelitum reality show ta vang-ik daprangpo, la amen abangke reveal longlelang, seta laso reality show along nanglitum neli aphan nangtheklong-ik daprangpo, lapen nelitum India aphan represent dunpo non kevang thuji mone. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Dillai Police Station angkang arlo joijoi pen birta kelongpon ajok pini Dillai tovarpi along arsikjit kiri kakhuruk asai kedeng ahut ihum Bolero pickup along lin 12 sose ingnar aso longdunlo. Pini adap porphai sirkep ra achitim apor malom arsikjit abirta kelongpon ajok tovar kiri kakhuruk asai pangchingponlo. Bangso ahut AS02 AC 9883 Bolero pickup ihum along pen ingnar aso hongni longdunloklo. Kelongdunlok ingnar aso hongni pen lin 12 ra tokbor phli pho an dolo. Bangso a-ingnar aso kepon along kacherapdun abangphu banghini aphan setame nep ingnangponcheklo. Kachingnangchek banghini atum lake Hojai District Jamunamukh Police Station angkang Ira Kopili arong amekar kalitang Nadal Karmakar asopo Mintu Karmakar lapen Barjari Majgaon amekar kalitang Sultan Ahmed asopo Shahjahan Ahmed pusi pangthekpon. Bangso aphuthak Dillai OC kaningjepon atengke kenepon longlok ingnar aso abangke ingnam raikom asaikam aphansi pipajirdamlo pusi ningjepon. আজি আমাৰ ডিলাই থানাৰ ডিলাই গেটত নাকা চলি থকা এইটো অৱস্থাতে, তো আমাৰ নাকা পাৰ হৈ যাব বিচাৰে কাৰণে এটা বেলেগ এটা হেৰিয়াত গৈ এজন মিণ্টু কৰ্মকাৰ নামৰ লোকে তেওঁ অবৈধ হাতীৰ দাঁত লৈ পেলাই গৈ থকা অৱস্থাত চেকিঙত কৰিলে আৰু তেওঁৰ পৰা দুটা হাতীৰ দাঁত জব্দ কৰিবলৈ সক্ষম হয় আৰু আমি একৰ্ডিংলি খবৰ পাই তাত ঘটনাস্থলীত গৈ পেলাই হাতীৰ দাঁতকেইটা জব্দ কৰোঁ আৰু মিণ্টু কৰ্মকাৰ লগতে আৰু এজন লোক কৰায়ত্ব কৰা হয়, শ্বাহজাহান আহমেদ বুলি। তেওঁলোকৰ ঘৰ হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টত। ইতিমধ্যে আমি তেওঁলোকক কৰায়ত্ব কৰি থানালৈ আনিছোঁ আৰু যথাবিহিত ব্যৱস্থাৰ কাৰণে আমি পৰৱৰ্তী ইনভেষ্টিগেশ্যনৰ কাৰণে তেওঁলোকক সোধ পোছ কৰি ইনভেষ্টিগেশ্যন জাৰি কৰি আছোঁ। ডিমাপুৰ ছাইডৰ পৰা হোজাই ছাইডত নিবৰ কাৰণে তেওঁলোকে এইটো যো জা কৰিছিলে। তেওঁলোকৰ প্ৰাৰম্ভিক তদন্তত এইখিনি ওলাইছে আৰু বাকীখিনি আমি পৰৱৰ্তী তদন্তত আমি গম পাম। Bangso tovarpi kiri kakhuruk asai kedeng ahut Dillai Police Station SI UB Phanidhar Rabha, ASI Jiten Gogoi lapen klemrapet raikom saikhi atum cherap chetodun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Bokajan Police Station kaparlo Naokata havar sai kachotiki ahidi ajo along pini inut so-arlo kethitang abang arpum kelong pusi birta ripdunlong. Bokajan Police Station kaparlo Naokata havar along pini adap apor malom inut hidi ajo chainong kekokdam ahut inut so-arlo kethitang abang arpum thekponlongloklo. Kethitang arpum theklok aphi tongsekot pen ahem asor atum aphan birta pisi Bokajan Police Station along pachinisi police atum adim along an paledamlo. Adung arai atum pen kapachinipon atengke kethitang arloso Naokata along kedo Moti Kanchi arta thomkep pusi pangthekpon. Bangso ahut adung arai atum pen kapachinipon atengke kedamtang Phaikuni niphai 13 aningve Matipul along isi Nepali atum rong aje ajaimek do. Laso kelangdun pen ajo ahem kachevang ahutsi bangso ahidi ajo along apran kedam nang tahai pusi ningjepon. এই যি মৃতদেহটো ইয়াত পৰি আছে যে, প্ৰথম আপুনিয়ে দেখিছিলে নেকি? হয় ছাৰ, মই দেখিছিলোঁ। কেইটামান বজাত দেখিছিলে? মই 5টা বজা ৰাতিপুৱা। ক'লৈ আহিছিলে আপুনি? মই গৰু বান্ধিবলৈ আহিছিলোঁ। গৰু বান্ধিবলৈ। আপোনাৰ ঘৰটো কিমান দূৰ? মোৰ ঘৰটো এইটো বেছি দূৰ নহয়, ওচৰতে। আপুনি এইখন পথাৰতে গৰু বান্ধিবলৈ আহিছিলে নেকি? হয়। আপুনি দেখাৰ পিছত তাৰপিছত কি কৰিলে? মই সেই দৌৰি, গৰু ৰছী এৰি পেলাই দৌৰি গ'লোঁ, সেই ঘৰৰ মানুহকেইটাক মাতি আনিলোঁ। আৰু তাৰপিছত? চবকে দেখালোঁ। আপোনাৰ এনেই কাৰোবাৰ ওপৰত সন্দেহ হয় নেকি? এইটো কোনোবাই মাৰি থৈ গৈছে নে কি হৈছে? ৰাতি কিবা হুলস্থুল হৈছিলে নেকি ওচৰত? নাই হোৱা, কোনো হোৱা নাই। হুলস্থুল হোৱা নাছিলে? নাছিলে, চব খালি ফাংচনতে হাল্লা আছিলে, ইয়াত একো নাই। ইয়াত ফাংচন হৈছিলে নেকি কালি ৰাতি? ইয়াত নাই, মাটিপুলতে হৈছিল নেকি? মাটিপুলত হৈছিলে ফাংচন। তো ফাংচনৰ পৰা অহা বুলি আপুনি সন্দেহ কৰিছে নি ছোৱালীজনী? মই সন্দেহ কৰা নাই, কেলে বা দেখাই নাই। ছোৱালীজনী পৰিচয় ওলাইছে নাই? এতিয়া কোন হয়, কাৰ ঘৰৰ হয়? এইটো ঘৰতো জানো মই। অ। কাৰ ঘৰৰ ছোৱালী বুলি জানে? এইটো ইয়াত নামকেল বুলি কয়, নেপালী ল'ৰা, তাৰ ভনীক এইটো। ছোৱালীজনীৰ নামটো কি জানে? এনেই মতিকাঞ্চি বুলি কয় তাক। সকলোৱে মতিকাঞ্চি বুলিয়ে কয়। ঠিক আছে। Halapu police atum kaningje ateng ke, komane amek langno atumsi kacholangremji aphan kabor-i tahai. Bonta non amat ke klardak abirta chininelang. Lake postmortem report longlok aphisi chinipo pusi ningjepon. Kithitang arpum abang ke postmortem aphan DMCH along an pondetlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, choro lo nanglitum apor kachipi pen birta nangkelangdun apot.